like med. If symptoms persist, consult your doctor. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo. i-upload mo, I-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. Yo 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 yo. Hello, hello, hello. Malipot-lipot ang paghapon na di. Malipot-lipot ang paghapon. Pero pwede na mag-long sleeve sa di. Pigplanoan ko na ko tang mag-long sleeve ka sa mong aga. Kung di pigtataga, di ko na nga napiglo sa mag-long sleeve ko ta. Ano ini? Ang paglalaba. Malipot-lipot na. Pero gari sa aga mainit na naman eh. Normal yan. Na nagtataga oran-oran, nagtataga lipot-lipot ang panahon. Tagura na po, ha? Tagura na. Merienda. Merendal na po, merendal. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Tod mananaw tabi kita kilod mga tugang para po sa mahiwagang tanog. Yan, ha? Dua kita ki merendal lamang para mga tugang sa iyong mahiwagang tanog 100 pesos sa kasabay niya to sa technical department si Kuya Neme Flora sa Luwas Mega Force Patrol. Kung may mga bareta ngunya na pag-aaga, tiring man mga ngunya na pang paghahapon. Good afternoon po Pilipinas, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Kumusta lamang po sa tuyang buhay? Ayos ba tayo dyan? Ayos ba tayo dyan? Yo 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 yo. Ayos tayo. Aha. Oha. Magibo daw ako ki. Gusto ko magibo ki garing ay ang apod Oha Foundation. Magibo daw ako ki garing grupo ang apod Oha Foundation. Di ba? Sana maaga arog man kay ng klima ta burnout baga sa aga. May burnout sa aga no? 8 to 5 tama? 8 to 5. 9 to 6 to 6. Happy tayo. Happy, relax lang tayo. Relax lang tayo. Happy lang tayo. 6 to 6. Ano na naman din? Dahil nagpurondo ki brown out. Dahil nagpurondo ki brown out. Di may brown out saga. Friday sa aga di. Bata may gigibun akong mga write-up sa aga ta. Igwa sa kuya kinag-request ki endorsement na endorse ko daa. Nya bata ko nagigib ako ki endorsement mga sarong semana ta. Ang paghahanap kang English mapagalon. Ano ang mga diabetic kan entra sa uha? Ano ang diabetic an ma-entra sa uha? Di ko alam pa rin. Basta, paano kaya? Naisip ko na, ang uha na word is very important, Kuya Nemi. That is the very first word, mga tugang na sinabi nin sarong tao kan pagluwas sa kinabahan. Di man siya kibang sinabi. The very first word uttered, mga tugang kan human being, iyo pang word naan, oha. Pigatalpi, pati ang salubot, di ba? Takon ayan aki pero kung talpion mo sa lubot kan pagdakula nangapon aray. Pagdakula na baga talpi sa lubot pag talpion pagdakula talpion mo sa lubot sa aray. Tapos pag talpion mo sa lubot pundo babe ha. Hello si Dr. Chris Palan, hello world.
Friday sa ini, tamang-tama, tagaro kapig piprito, iyong mananggad. Aling, oral hypoglycemic agents, OHA. Basta, yan giba, OHA. OHA, the Henry M. Foundation. Yan, di ba? OHA. An mga, basta, yan pag-iisip ko OHA. Di ba? OHA. Iga kaya kung nahiling na grupo, AHA Foundation. Ako, OHA. Kung day maapurbaran kan sek, gibon ta ko yan ni Mickey, HaHa Foundation. Yan, di ba? HaHa. Dapat puro kita naka-smile. HaHa Foundation. Okay, yun na HaHa Foundation. Kung nabunin na kang hahadi, Hihi Foundation. Di ba? Ade, magayonon baga. Mga tugang orasyon daw para sa Aleko. O Aleko, dapat may music itang pigagamit ko sa orasyon, madali lang nga. Dapat igwa kita kain music na rawit-dapit at tinex. Di ba, pinadara sa kuya, Orasyon da para sa Aleko, sabi ni 0680. O Aleko na mauyamon puro palsok sa gabing mainiton. Wala na makita tamalik lumonon sana ang kuryente sa imong pabalikon. O Aleko na masungyawonon permina sana ayo power interruption. Brownout na nga ni maghapon perang basis pang pigpapuro palsokon. O Aleko pailawa na dali na tamalang orasa. Sabi nyo sagkod alas 5 sa namala santa gabsok na baga. Aleko hinanyugaan sa moyang orasyon. Amen. Mga taga-Aleko na nagkantabay sa programang ini, kami tabi minangayo-ngayo sa endo ng Aleko ayuso naman indo. Bata kadakul baga kang gusto tawo na magtarabang sa endo, alagad bako banda nindong rekognosado. Dapat i-recognisar ta ang sesyon kanibang tawo basang interes tabi sa karahayan kan publiko. Ninuli na nga ni tapag ba inito nonon ang mga labahan makas mapagalod ang mga linabahan dakulononon. Boda mga tugang kantag initon bagan sarong problema dyan ang kadaklan sa tao tabik pig-atake mga tugang kan mga gatol-gatol. Paminsan ng iba mga bunihon ninhuli na nga ni kan daplos na minamarahon. Ani ba nga ning mga babayi nakakapirang palit da tabi kan sa endang tangaya di pisilo nung pagdadamog ini sige to siguradong problema ang abuton ko. Kita man na mga lalaki pag mga may edad ng mga tao ang gigibo alas 5 pa sa nasarong huba na tagrabe ng alingahot kang pamati ko. Kaya ang pag-abot kan agom ano nga ang pigigibo mo agom gari nga ya agila na palayogon. Ano na ngaya agom baya bumado ka tang paghiling ko ngaya sa imo garimos na ngayang palago na palayogon kubako ngaya agbaan na anlayog ha babaonon. Dahil mga pagparapa daw dayaw iyan talin man ngayan ngaya kay pakinabang tabaydad ka na buda ngaya mapagalon. Samo bako makangalas kung brown out. An makangalas samo kung may kuryente. Nailing mo na. Oy, Father Jerry, lagata. Ay, matultul kita. Yaong palang si Father Jerry nagdadangog. Sa indang Kuya Nemi, normal ang brown out. Pag nag-brown out, no worries. Ang mga parokyano, ang mga parishes, ang mga nagisirimba, ang gabos na mga tao sa palibot kan sa indang nasasakupan na parokya, ang mga parasimba, relax na maraitan. Brown out no become now in normal norms. Diba? Nagiging normal na. Diba? Pero pag kuminoryente, nagkakaribok ang mga tao. Ano nangyari? Ano nangyari? Bro. Ano nangyari? May ilaw? O ano? Ay, makangalason man ini-record ninda. Father Jerry, ay, namiss ko doon si Father Jerry. Maray na agad tabi ay amigo. Maray na hapon tabi sa imo. Namiss ko si Father Jerry. Pabere ko na mahiling ini, na lalaking ini. Uy, Father Jerry, ba't ang tugon ba gani? Actually, dahil man ki-order. Grabe man sa mga reaksyon kan iba. Grabe man sa mga masyadong reaksyon kan iba. Dahil man ki-specific written instruction an po, Santo Papa na ngaya ang humiliya daot suminuto sana should be less than, diba? 8 minutes. Dahil man kitog. Dahil man ki-specific na encyclical, diba? Ni Pope Francis na ang humiliya 8 minutos. Kung pwede sa nada.
Tangani mga tugang nang nagdadangog kan mga homilya dahil nangingiturog. Kamong mga nagantabay digdi sa laog kan simbahan, ang paghiling ko sa lugar kamong mga anghel. Ay wow, matibayon niya si Padre. Gira ka mga anghel na pipiruton habang bata, nata man daw kita manta. Bata kita, nata man daw kita. Uy, kitang mga parasimba. Di daw kita magsimba kigaro kita nagiling kisini. So, totoo lang. Father Jerry, yung baga di Padre di. Di kita magsimba. Nagari kita naghiling kisini. Ang gigibuhon ta, aramon ta kung anong oras simba. Ako tum ko yan, mga 3:30 hapon sa katedral. Tagisimba ko dyan sa dyan baga sa Kwan, sa Gugun. Sa Gugun, 5:30 ang hapon, anticipated mass, etc. Sa Santo Cristo, St. Rafael, dapat aram ta na. Ano ba kaya sa tuwi minasimba? Gari ba kung desidido? Minasimba? Gari ba ka naghiling kisini? Buda, maabot sa simbahan. Nagbabasa kan, nagbabasa kang gospel. Tama. Papatapuson sa misa. Otro naman, pagpuon, maabot siya sa gospel. Pag gospel, mauli na. Bako garusini, ang paita. Di ba? Oh. Dapat ko ta. So, to aram ta ang kuan. Ano ini, oh? Buda, ano ini? Dito kita magpara, ano ini? Buda, pag... Di, aba ko. Kamadagitan ako. Gano'n kita nag-iriling kipinikula na bata, pag nagsisini kita, attentive kita. Pero pag yaw na dyan, labon yan, kuni. Dre. Alabos. Ay, nako. Hello? Hello, Dite. Oha? Oha. Yes. Si Bracadyo Tabi. Ay, Bracadyo. Tama ka dyan po, baga. Oo. Dapat halimbawa kung anmi sa alas 8, Oh. yaong ka na simbahan. Before it, ka na dapat. Tangani, masuy-suy mo sumisa. Tama. Alagad madyang kaman nga kapangaan. Alas 8:15 ka uminabot, iba na ang pigtataram, maalat ka naman pag sunod. Ano naman po ito? Oo. Yung baga. Buda, migo, yun na. So, peace be with you, baga. Ano baga, electric fan? Nagkaratuman mo ngayon. Tango na sana dyan. Ano nga nagkaratuman mo? Ay, Pepe. Katiyang ko palang tabi sa muyang Vice Mayor bigdi sa pagkakay. Ay. Happy birthday kay Vice Mayor Babaro na tabi, Pepe. Happy birthday kay Vice Mayor Bob Arjona. Yan. Kapitan na tabi si Kap Joaquin. Yes. Kapitan Josephine Joaquin kan Barangay 13. Yes. Na tabi, Pepe. Salamat, migo. Mabuhay ka. Dapat baga, ngaya, pahiliwan mo sa tawong kataning mo baga, Jeromade, ngaya, peace be with you. Ako titaramang kuan, peace be with you. Yan. Kung kataning ko medyo daraga, hiling ko kimaray siya kaya ito ay, peace be with you. Masabi man sa kuya, peace be with you po. Pagkariba ko si Mrs., lampasan ang hiling ko. Peace be with you. Di ba? Bako na gano'n kita, gano'n electric fan baga nagatangaan, maliwan ng talibong kang kuryente, nagatango-tango sana. Diba? Diba? Peace be with you. Di ba? Paxtecom. Paxtecom. Bako yung tabi, yan bagang Latin kan peace be with you, di ba? Paxtecom. Di ba? Dapat, so, feel mo man, peace be with you. Di ba? Peace be with you. Iyan ang apod mga tugang sa mapasai mo ang katuninungan. Di ba? Tapos, nailing mo sa pagpandok niya magayunon. Masabi ka man, wow, what a peace. Nailing mo sa kataning mo, wow, beautiful peace. Di ba? Pagluwas mo, may nagtanglo sa imo duman sa mainutan mo sa may tinambok, ma'am,
bakal na po, masabi ka, nata, manggura ng kilo kampis. Manggura nung ngayang kilo kampis. Kaya mamuni pong banwito. 380, kamal man niya kampis mo. Tapos, apotong ka, ngayon, ma'am, where do you live po? Saan ka po naka-star? Saan ka po ngayon naka-star? Yun na, Ngayon, mahalon man niya ang pis mo. May parang kilo, 380, banwiton, 380. Ayun nga po, ma'am, ang pis ngo niyan. Mahal nga niya po. Nonoy, ika nga yan, ma'am, saan ka naka-star, ma'am? Ihatod ko po duman susira sa imo. Ay, duman niya ako, Nonoy, sa Teachers Village. Saan po, madam? Duman pa ako, madam, sa Teachers Village, Pis 1. Saka. Nabis mga, saan ka naka-star? Pis 1, Pis 2. O bueno, alas 3:25 oras mga tugang sa Pilipinas asin sa DCGB. Jadi kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Hay na nga ni iso. Pinadra sa kuya ni Renen. Iso kay Ma'am Lani, kuan pigadalang ko pa sa pigpadara mo sa kuya Madam ta. Mga magayo noon, kay po nagwaring kay to kay brilliant mind, pigadalang kong marapi pasiram-siram ko, alright. Pinagpala ka kung may asawa kang ganito. Ayan, nagonin do Ano nga ang Bicol kang pinagpala? Pinagpala ka kung may asawa kang ganito. Pinagpala. Gani, maswerte. Blessed. You're blessed, di ba? Blessed. Tama. Pinagpala ka sa mga babae. Blessed are you, di ba? Tama. Blessed or ano pa? Pinagpala. Para kang gusto sabihin, ginamitan ka kang dakulang kutsara, dakulang kutsara. Sabi da kang nagpaparahibi da ina, naguli sa arong. Ngayon mama, grabe nga mama sa klasiko. Parang buling nga ako sa kaklase ko. Nata nga yan, oy. Tiraman niya ako mamanda. Kulon dan ngimot ko. Karigon nga yan. Ata nga yan, ma. Ako nagkulog nga yan, maambot ko. Bes na, pabayasan na nga yan, oy. Sabi kang inata. Normal nga yan sa to ng mga tao na araw ka yan. Sige na nga yan, noy, sakat na nga. Duwang ka na sa ugasan na nga yan, kabot mo, noy, makarao na kita. Makaw na nga kita, ma. Yun, oy. Kung ano supala, tamakarao na kita. Paladan. Pag sinabi, mga tugang na ikaw ay pinagpala, saro kang paladan. Paladan. Sabi ni Father Jerry, maswerte kang tao. Paladan ka sa gabos. Diba? Igwa ka, mga tugang ano yan? Magkakanigo na naiba, na karisma. Kaya ikapaladan ka kung an sa ibong agum arog kay ni. Maswerte ka. Number 1, sabi digdi, pag nagkukusa sa gawaing bahay na hindi na kailangang utusan para ka lang kumilos. Tama? Anagumo di mo naman kay po na pagsuguon pa sa mga gibuhon sa harong. Agumong lalaki o agumong babayi, di man kay po na suguon mo. Kundi siya nagkukusa kan gigibuhon niya. Kaya ko kuya ni pag Domingo. Aram ko na, pagmata ko pag Domingo, pasiring na ako duman sa may gilid kan, tambakan may kang mga labahan. Al sa ungkunan, pasiring na ako duman sa may likodan mi. Pag Sabadong hapon, kung ano, sa mga limpyahan, nakaredy na. Kaya, maswerte da ka, paladan ka, maswerte da kitang mga tao. Kung ang agumo dai mo na dapat pigsusugo kan mga dapat gibuhon sa harong. Tamay mga aguman talaga mga tugang nahugakon. Tama? O kamong nagdanangog ngunyan tabi na mga misis, buda, mga mister, nagkaka-relate ka mo. Totoo yan. An agum ta pigusugo ta pa. Uy, ka mismo, pigusugo ka kan agum mo kung anong gigibon. Number 2,
Hindi minamaliit ang kakayahan mo bilang asawa. Lalo na ang mga stay at home na mga misis. Tamay mga lalaki, mga tugang, natibayon sa insultuhan. Agum mo, insultuhon mo, deta pag-ibo niyan. Tandaan tanan, agum naan, regalo sa imo kan mahal na Diyos. Rinigalo sa imo yan. Sinumpaan mo ang sampangan kang kasal. Tapos pag malibong ang payo mo, insulton mo na agum mo, iwalon mo ki mga, tataraman mo ki mga malalanit na tataramon. Simbolo daw yan in pagiging maray na relasyon in mag-agum. Number 3. Inuuna ang pamilya kaysa barkada. Yan. Tamay mga misis, may mga mister, na iinot ang barkada. Agom. Gum. O nag-text si padi mo, o. Deda ka mumalaw sa aga. Nata, ano nga yan, misis, si padi mo nag-text, o. Deda nga ka mumalaw sa aga. Nata, da nga agom. Dida nga malawang niya sa account nito ta, igodang nga sang regla. Bako na nakabaraban sa cellphone sa lanaw para sa cellphone sa lanaw. Salbatan na nga si padi mo, pigregla palaan. Alright, number 4. Binibigyang halaga ang opinion mo bilang asawa. Very good ini. Di ba? Tan pagiging mag-agumda, bako siyang autokratik, sarosan ang nang mamayo, misis. Kaya nga ni kan baga, kaya nga ni kan Father's Day. In-enjoy ko, ito ko yan na Father's Day. Sasabi kan mga nag-text ako, Happy Father's Day ngayahin. Litas ngaya enjoy, samantalahon tangaya ang Father's Day ini. Nata nga niya ko. Tandaan mo ngaya pa de, ang aldaw ngaya kan kalendaryo, 300 pera, 365 ba di? 365 days. Ang 365 days ngayon naan pa de, saro sa nasatuya. Ang 364 ngayon sa agumta. Sa kamaga. Pero ang opinion, mga tugang din mag-agum, importante. Dangugon mo ang pahayagan agum. Ako na, sawong-sawong ng kung ano-ano nag-irestoryahan, pigapasubgan mong agum, na dapat databi, importante, itanong mo muna sa iyo o hingan ka ng komento bago magdesisyon. Remember na, kung kita databi sa lawgang harong, ang decision making dyan, dapat naguron mag-agum. Ano daw ngaya, agum kong ini ngayang harong ta, pasuya pantata, gibon ta lamang ki boarding house. Sabi ka agum, may kwarta ka? bako baga nasisimbagi, o sige daw, magkaigwa lamang kitang ingam, may kwarta ka, mapagibukan, di ka nakabakal kigatas ka kanakip. Di daw kita magsimbag kibalagbag sa ago mo. Pigahagadan kang opinyon. Di ba? Oh. Yeah. Basta ang opinyon kan importante. Number 5, nag-abot, ito. Pag sweldo da Kuya Nemi, dapat nakakaabot sa agom. Nata nga agom tayo yung sweldo mo, kulang ki 1,000. Yan baga na 1,000, baga subilog baga ganyan. Pipiripit iyang kisa dayo to nun. Sisyot duman sa gilid kang wallet. Mas ka nung booklet kan agom, di lamang nailing. Nata nga agom ta. Ay, may utang nga ako duman sa kantin. Pagkaunan mo nga duman sa opisina. May kantin nga duman. Grabe na sa pangangaipo kan pamilya, kung ano isira. Dahil napiggagamit. Ito palang pangon niya man. Pang lakaw-lakaw niya dyan sa luwas. Oh. Na, ano yun yan bagang 1,000 mo yan, magayon ng pagtiplokon. Sir Dayuton. Buda, kita man, kamu man ang mga misis, pag takatay man, turn over na sa inang sweldo, pag takatawi man sa agom nindo, ako na, dahil lamang nahirasan man nga sa agom, kaya nakakod na sa naman magkimpit. Na,
Kung kita dagit kita mga tugang sa korupsyon sa satuyang gobyerno, dapat limitaran tama ng korupsyon na nangyari sa tuyang harong. Tama. May nangyari bagang korupsyon sa mga harong, natandaan nindo? Bako, isabit mo wallet mo, sinabit pantalon mo. Sinabit mo dyan sa kung saan dyan, sa kusina o kung saan mo dyan sinabit. Pagkaaga pagluwas mo, pagiling mo kang wallet mo, kung may mga tulo kang 100, paminsan, may mo, saro na sana, may korupsyon na nangyayari. Ano, nakaka-relate ka mo, tabi, mga nakaka-relate ka mo mga paraan, tabi. May nangyari ko yan, yung korupsyon. May nagkimpit nin kwarta. Diba? Kaya dapat sa harong practice na maray ang bako kurap no pagbagay. Hello? Hello. Yes. Sa bago po baga na mention mo sa paladan, Opo. po baga sa Biblia baga, sabi baga dyan, paladan ang mga bubuot ulit mapasenda daga. Opo. Paladan ang mga nagugutom, asin na papaha, sa kaganusan, Yan. ulit sinda, pakakapasugon. Yan. Yan. Opo. Paladan ang mga mahirakon, ulit sinda, mahirata. Yung man sasabi. Salamat, amigo. Paladan, Mabuhay ka. Marayan sa imong kuan sinabi. Yan. Good. Right. Thank you so much. Di ba? Hindi ka binibigyan ng dahilan para magselos. Maswerte da ka mong mga agom. Kung ang agom mo dahi ka pigpapa selos. Nata man ang gatang pag-agom, pagkapaseloson mo, girlfriend, boyfriend, nagiselosan yan, pero tabi sa mag-agom-agom, dapat dahi ka mag-ibok ka aktwasyon, na ka pagiselosan ka na mo. Pagkungayo ko yan, Emi. Yan. Dapat wala kaya. May hindi ka sinasaktan at sinisigawan mapa sa loob ng bahay o sa labas. Nag-grocery ako dyan sa LCC. Pagluwas ko ng sa LCC, sabi kan lalaki, ano nang kaloyalin mo, dali-dali na. Ay, halat ko na nga, magabat ining bit-bit ko. Tuwangin na nga ako. Kasabago pa akong halat digdinab. Sakat na sa auto. Salbatana. Kotse pati sunasakayang kanduwag. Kamal mahal na kotse. High blood si mister. Di ba? Basta nata daw yan kan mga panahon. Syota mo. Syota mo yan Pag may auto ka mo kan mga panahon, pag sakat kan syota mo, bibo kasang kan lalaki yan Kuya Nemi. Pipa sakat sa auto. Ngunya na agom na. Di pa nga nakasakat si Mrs. Pipadalaga na sa auto. Dali-dali na kasago ka pang di ka pa iro-iro mo na. Halos ko na lang magmamo at lumalik ka na. Di ba? Natataday nangyaya, na arog mga tugang sa pagigibok ang panahon kang kita magsyuta pa. Buda ngunya na mag-aragom na kita. Natata nagbabago ang sitwasyon ko yan, Amy. Mga kapingki, di ba? Analisaran nindo. Kan magsyuta, nagkaon ka mo sa restaurant. Ano ang dapat na practice, na gentleman practice? Ang gigibok ang Kuya Nemi, menu book. Titaw yan sa babae, girlfriend. Ngaya, order na ngaya, babe. Kung dahil tataw sa girl mag-order, ikan ma-order. Ngunya na agum na, pagtuko pa sana dyan sa restaurant, agom sa barato sana. Ano sana, so, half chicken sana. Kumal mahal kang pig-order mo na, pare masan namit ka, Pagluwas sa pintuan, nanginutan so lalaki, naglakaw-lakaw so lalaki sa inutan. Ang practice baga ka ang Kuya Nemi, pagluwas sa baga mo, bukasan mo ang pinto, pag yun mo susyuta mo. Ngunyan, nanginutan sila, pagbalik kang pinto, tatamaan sa agum kang. Ano ito? Pagbuhi kang pinto, tatamaan sa agum sa dungo. Di ba? Awinda. Natatalay na pa practice, magsyuta pa kita, buda, ngunyan na, may kagum na kita.
Maglakaw sa tinampo, salbatan na nanginutan ang lalaki. Kampana, kung syuta mo ang kairiba mo, ay lingaw ni si Shara, may syuta baga yan. Huni si may syuta pa sa to digdi. Si may syuta sa to dyan. Si Jasmine na rin. Oh, si Joshua, may syuta. Kung syuta pa sana, gari gusto mo pirmi, makakapot kikamot. Diba? Gari gusto mo pirming makaakbay, gusto mo pirming makakiss. Magdiglakaw sa tinampo, garo pirming gustong dukutan. Ha? Pirming dukutan niya. Naka-holding hands, lakaw-lakaw, so girl, nagakapotig sa braso kang lalaki. Mabalyo sa tinampo, ang lalaki, alayan so girl. Ngani na ngaya, day ka masabitan ngaya labs, etc. Ngunya na mag-aragom na, si baran mon ibabako manggabos. Nanginutan so lalaki sa sa tinampo. Kikagat kan ayam so kairibang misis. Sabi ka, dinagitan pa ka lalaki. Pigsabihan ka lang dahil ka mag-agi dyan, uminagi ka dyan na. Pakurak, ginagikan kang gamadya na. Sa ka mag imbis ba ka na, proteheran mo, dinagitan pa si. Nataka, naglakaw sa tinampo, nabalik ko duman sa gilid kang kali, naulog, subitis. Sabi ka, ano sabi ka ng lalaki? Yung ang kadangagan mo, unang tinampo dyan. Kadangagan mo, unang tinampo. Diyan ka, kaya kita. Awinda. Galing. Mapaggalon kita na mag-aragom na, di. Kaya ngayon, mas marida. Siya nagtalam ko yan, di mag-agom. Siya nagtalam ko yan, tabi. Kuya ni mi. Mas maray dahil mag-agum mo si Shara. Di ba? Kadangagan mo ngayon muna ngayon. Kanyang kamaagi mo ngayon tila bumayoso. Ano ba kung nadasmag ka? Di dapat yan pigigibo. Sa luwasan sa loob kang harong. Pigirespeto ang magurang mo. One pa. Ang problema, elingon mo ha. Pero sa tuya na mag-aragom-agom, anday ta naka-iwal ang sa tuyang panugangan. Sige daw. Itas ang kamot. Itas ang kamot, mga kapingki. Uy! Mga maribo ko na naman yan sa harong na naman na. Na yan. Nabako na. Kusog-kusog ang radyo. Piga para hiro pa sa radyo. Kaya na magparahiro yan. Piga para lugo sa radyo ta. Maluyaho na ngayon. Maluyaho na ngayon signal. Baluya na ngayon baterya. May pagparehero at nalilibong ako. Oo. Bibiribido na naman. So, may paghiro Yan. Biri ko mo lang kidiit, ihampang mo sa DCGB. And so, Ligaspi. Yo. Arog kita kaiyan, mga tugang na. Pira dyan sa tuya na nagdadangog, anday ito nakakulog ang kibot ang panugangan ta. Ikaw man kinagkakauruli ang tulos. Ikaw man kidai. Kagaypuan na tabi, may respeto kita sa satuyang mga in-laws. Regardless, bataan mga in-laws man ba na iba? Kung anong man mayagom na nga, biga para pakiaraman pa. Uminagi so lalaki, so aki niyang lalaki. Noy, ano na iyan na bado mo? Nataguro nuson, di lamang pigplansya kan agumo, grabing kahugakan kan agumo. Ano na, para maplansya kang uniforme mo, di niya naplansya yan na maopisina ka. Ano kang guro nuson yan? Anong kahugakan kan agumo? Ito palang kuya nim, nakasunod sa agum, nadadangog palang kan ago. Bako na masabi so panong, anong yung lamaan labot mo, agum kunaan, gusto mo iuli mo kunaan sa imo. Iuli ko na sa imoan. Ago mo ngayang hugak ko no na. Dapat databi. Maski puro pa no, may diit na understanding. Pero talaga may mga bagay-bagay na di mo man talaga maiwasan ko yan May mga bagay-bagay talagang di mo maiwasan. Dahil lanta, may mga bagay-bagay na dapat magkasinabutan ng lambang saro. Yan. Ano na, dapat matatao kitang mag-save. Bako na,
Pirmi kita one day millionaire. One day millionaire kita. Bako dapat araw. Dapat na totoo kita mag-save. Ang agom. Oni. Hindi tamad. Bakong hugakon. Kung hindi absent, late naman sa trabaho, ending, maraming bawas sa sweldo. Tama. Di ba? Kaya ako pinme akong atab, pagkaga. Nasupog na ako. Last. May pangarap sa pamilya. Makikitaan mo ng pagpupursige sa buhay. Maramdaman mo na mahal niya at gawin niya lahat para makatulong sa pamilya. Yan. Maswerte ka kung may ganito kang asawa. Pero naniniwala ako na maswerte ang relasyon mo kung pareho kayong ganito. Yan. Tama baga, adi? Kung may agum kada na arog ka itong qualification, maswerte ka. Pero mas maswerte da ka mo kung pareho da tabi ang ugali nindo. Pareho da tabi ang aktwasyon nindo. Yan. Sabi ni Kuya Jeril Aranya, aramunon mo po, adi. Aram mo, Kuya Jeril, iadalang ka, basta. Perang taon akong field reporter, Kuya Nemi. 10 taon akong field reporter. Dakol akong experience dyan sa luwas. Good afternoon, Hen. Kaya pala sabi kan ex mo, alat mo na. Kan kamo daw ka ito, maugmahon kada ang kairiba, never a dull moment. Kaya lang da, de ka mo nagkalinawusan ta. Kagurustuhon mo da kichiks. Yan po, gari otik po yan. Talaging syuta ko, si Mrs. man sana. Yan. Good PM, Tita Marie Honrado. Ka-enjoy yun man po topic mo today. LOL. Ako Henry, day ako pig-agad ang suldo ko sa agom ko. Tamay suldo man ako. Basta siya man bahala magbayad sa kuryente, boda, tubig. Kanya-kanya pala na. Pwede man. Kanya-kanyang obligasyon. Isan mabayad kang tubig, isan masaod, isan mabayad kang kuryente, cable, etc. Pwede man. Pwede man. Nasa horon iyan tabi kan magago. Good afternoon, Tabi Henry. Sabi niya. Kuya Henry, good afternoon po. Ika, gari magayunong kang maging agom, adi. Adi mo pa ako pag-ambisyon na maging agom. Igwa na pa akong agom. Iya po. Okay. Dito tayo. Dito tayo. Maria Fe Nunez Ka, Apuyan. Pa-shoutout po kay Sir Jack Apuyan na pirmi nagdadangog sa imong programa. Salamat sa natabi. Ferdinand Bermejo, para dai maglibong si Mr. or Mrs. dapat pirmin nagbibigayan. Yan. King Reginaldo, maray na hapon. Joseph Abila, kumusta na si Ate Angel? Si Ate Angel, yan. Tabi, mabalik na ito. Alan Cupino, maray na hapon, tabi. Imelda Deliosa, maray na hapon. Alvin Oy, kasama po ba bukas ang Barangay 8 Bagong Bayan, Legazpi? Kuya Nemi, kariba sa agang Barangay 8, burnout? Sa 6 to 6, kariba? Ay, palbata na, bata so aki kung may trabaho. Mapa-generator naman palang kita kaini. Adi, sige. Okay. Saan po bukas ang brownout, BPN? Joseph Nares. I-flash mo daw tabi digdi Ate Shara. Day ka man palan maagom. I-flash mo daw tabi digdi so sakop kang Washington so sa dayong kuryente. Washington feeders to feeders. All feeders. Birds with the same feeders are the same birds. Ay narig dati Sarah, so apektado pag nadangungan ito kayo itong ginibo mong ito.
Ang boyfriend pa lang kay ni Kuya Nemi, ang ngaran, aram mo kung ano? Chismisan taga Kuya Nemi. Ngaran kang boyfriend ni Shara, aram mo kung ano? Dahil niya maliligawan ng gaan. Pag nahiling niya ako, pero niya nang ito matata, sus, ano? Pag nahiling niya ko, Ralo, pumisa sa ko, naka-smile. Naramdaman niya ito. Diba? Naramdaman niya ito, kaya kailang, garo sisip ni siya, mas pugi nga niya ito. Ano na, be? Nagluwas? Hain? Onin na. Onin taban mga apektadong lugar, tama commercial kita. Ay, bata may mahiwagang tanog kita pala, na sobra namang kitang daldal ngo niya napon. Ang mga apektadong lugar ka burnout sa aga, alas 16 pagkaaga hanggang pagkahapon, ang pinag-usuplayan kang Washington Substation sa Barangay Sagmin Banyo, Bagong Bayan, Ilawod West, pinadalagan sa may partikan Ilawod Poblasyon, Washington Drive, Rizal Street, Ilawod Poblasyon. Kaapektado ang Barangay Cruzada, kasarabay man ang mga munisipyo, mga barangay kan Bilog na Daraga, ang barangay kang Kamalig, Gabos na Budan, Manito, Tabi, Pasiring sa Hubilyar pa. Sa Hubilyar, Tabi ang mga apektado yung Barangay Florista, San Isidro, San Roque, Porsyon kan Salvacion, Buda sa may parte kang Ginumatan ang Minto sana. Ang rason tabi magakaygoda din preventive maintenance kan Washington Substation, kaya tabi ang brownout hala wigono na. Paano na sa nagtrabaho kan sa mga harong baga, ano nang gigibon ta, kaya mag-anap naman kitang kuryente dyan sa luwas, mapa-generator naman kita. Ngunyan sa ako naka-experience kaya ang brownout hala ba unon digdi sa satuyan lugar na alas 16 pagkaaga hanggang alas 16 banggi pa. Pero tabi kung matatapos tulos ang repair boda maintenance ang kuryente ibabalik sana. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Genex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay
na ang aplikante sarong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Ako na, Kuya Nemi. Ako na, pangyari sa maaba ka. Bata, nag-music lamang kita digdi ko ta. Ay, padangog ko sa endo, so pigdadangog ko ka sa bago ta. Enjoy yun ta lamang ita. Alas 4 na pala. A good bad Joe, he gotta go, me oh my oh. He gotta go, pull the piro. Saan gusto sa endo diyang kilahod? Magapod tabi, dali. Magapod. Magapod tabi. 0928-777-5548. Apod. Saan gusto kilahod? Come on. Dali na, manaw ko niyang kilahod. Dako na kamahiwagang tanog. Tabang ko na lang gamot. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Hello, Yes. Opo. Sisay po ini. Kagasan si Manay Banji. Imalnod. Oh, sige. Salamat. Alat mo na. Ano ang title kan music? Ang aren. Ay, pangyari sa ang aren. Manay Banji. Ano ang titulo kan music na ini? Ay, iwan o. Ting! Kato mabagaan. Ting! Settle down, fall down, get him Kay dadan mo ini. Kay dad mo ini. fishing. Abe ko pagdamaya sa panahon mo ini. Anong title? Ano? Bahay na, tawanta ka na sa tawanta ka na lang ki 50 pesos na load, iyo. Okay. 50 pesos na load, ha? Ay, so number mo, i-text, alat ko na ta, i-screenshot ko sa number mo. Tadyan, alat ko na ta, screenshot ko ata. Yan, yun na. Salamat po, congratulations. Okay. Bye-bye. Carpenters? Iyo po, Carpenters po. Carpenters po nagkanta. So saro po ang nagkanta, ano ini oning engineer tabi ang nagkanta. Carpenter. So saro po mason. On the bayan. Hello? Yes, sir, mapunta po. Good afternoon. Lapilan po. Opo. Ano po may paglilingkod? Sir, mapunta po itong timpala mo. Sorry po. Ito talagang kanta. Ay, tinaram ko na po sa kanta. Gusto mong iba naman? Sige pa. Iba naman. Tawan tak, iba, para pala. Madali sa dago ka oro na. Tawan taki, ano yan. Iba naman na tugtog. Dagugon, madadangog mo dyan sa Simon Kwan. Opo. Ay, dagugon mo. Ay, halat ngo na. Malangoy lang. Pero ano pong edad mo? 44 po. Kaya mo ini. Taga saan ka po?
Taga saan ka? Legacy po. Legazpi. Oh, dagogon mo inimig. Oh, ayo, ane, dagogon mo. Ah. Anong title? Ah. Anong title? Ano? Ah. Anong titulo? Monday. Ano po? Monday. Latusot kang Monday. O sige na nga ni, tawag ka na 50 pesos. Iyo. Di, i-text mo tabi sa number mo sa ko, bossing. I-text mo sa number mo sa ko, tapadaran ta kang 50 pesos ha. I-text mo sa number ha. Okay, bye-bye. Magayon ang kanta niyo. Ayun na. Ayun tabi yan. Another Manic Monday. Manic Monday. Yan, yung titulo po ka. Okay na? O sige. So, kung tabi, sululod ang tatabi. Nakuha na. Ayun na. Uy, alas 4 na. Hello? Hello po. Yes. Patao ko doon kung manik-manik. Iyong nani. Saga naman po iyo. Saga naman po, ha? Oh, sige. Sige po. Mabutong ka po, baya. Adi, salamaton. Kansar, Sir Henry, nagaan ako kang ano yan. Sa tanong. So, tanog. Nakudan mo? Kuta. Kaso, dayo ka man nagdangog sa ko. Pinaltok mo na. Nadagit ang palugod ako. Sama sunod, ha? Saaga na lang. Okay, saga. Okay, bye-bye. Sige po, salamaton tabi. Ayun na, ayun na nga ni Iso. Manic Man. Ikaw, akong paboritong kanta ko yan ni Miso. Nothing Gonna Stop Us Now. Gibot, alas ko ata. Ako nata. Iba man so Nothing Gonna Change My Love For You. Iba man ito. Pero mas gusto ko ini na. Tugtog na ini. Walang makapipigil sa ating dalawa. Uyog-uyogon mo niya. Giri man sana. Walang makapipigil sa ating dalawa. Yan. Sa ano yan. Basta, nothing's gonna stop us now. Yan. Okay. Alas 4 na ugaring. Alam ko na. O, i-text na po sa winner ta. O niya, alam ko na. Ta-picturean ko na nita. Diyan kan, malingawan naman ini. Ay, si Shara na malod tabi. Iluludan ni Shara. Manay Salome. Ludan mo tabi ini na mga winners ko, ha. Yo. Kaya man sa nasa. Nakaulakaw ka mong doon dyan sa Legazpi Boulevard. Pero holding hands ka mong doon ko yan ni Mary. Legazpi Boulevard. Tapos harayo ka pa, nasasabat mo, si agu mo pala. Sige ang keriba mo. Barkada ko agom. Barkada mong uro akbay ata. Barkada ko. Salamat po sa inyong pagantabay. Goodbye, mabuhay. Ang mga helang po kang atay, aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis,